Aye baba. Ingumvulo sechukholo nokunyaniseka. ATM lena. ATM. Ingumvulo sechukholo nokunyaniseka. Ulomvula lo. Awawela mathoki lomvula lo. Awawela yebo bawo. Oh yebo bawo kule context esiza nayo Nkosi yami. Oh yebo bawo. Ngabantu abathi yebo bawo. Ngabantu abangeziyo. Ngabantu abathi yebo bawo. Ngabantu abangeziyo. Ngabantu abathi yebo bawo. Uma umthathu yebo bawo umbeka pha kwi-ballot box uthi makazijonge i-ballot box bambetha nge-R100 athi streetwise 2 keep the change. Wenza ntoni izinkosi? Umathala mufuzwe elibilo ingathi uyaqala ukolinyama yakavekileko enotatomkhulu. Uthe buya babe sebethatha iglass wayifaka icoke bayifaka ipilisi zolala okanye ezohambisa. Nankuya bathi ina Nkosi yami khawusela. Wenzani izinkosi? Uyabimbilisa. Ayaya. Abimbilisa. Sela yonke. Abimbilise. Athi. Abimbilisa. Abimbilisa. Abimbilise. Athi. Uma kuthatha umuntu onengqondo yomnkosi lo inhloko uthi Nkosi uzawugada ezi-ballot box xa umnika isiqarathi itya sona bekunika ikhaphetshu itya lona sikojela amanqina itya wona uyiye inyama yamakomredi xa sikunika isiqarathi itya sona sikunika ikhaphetshu itya lona sikojela amanqina baba itya wona uyiye inyama yamakomredi. Sometimes kudala umfonele engafuna ubamba ii-call zakho xa ebona ngathi ugada i-ballot box umfonela athi uthi uyakufonela uthi ntililini yithi sorry please call us later ngoba ngawo lo mzuzu senze ndithi sorry baba sorry please call us later ngawo lo mzuzu senze ATM sorry please call us later ngawo lo mzuzu senze i-ballot box. Lento ayiqali nge-4 kaNovemba ngoba kufuneka ugade i-ballot box yabantu abashuma ezileyo. Hambo khulula abantu khulula abantu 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 khulula abantu khulula abantu hambo khulula abantu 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 khulula abantu